Puilano lamsogo khapangni mare tei kiching songno haino hai ani channel o. Hwnkhe norokni bagwi lifestyle video kwtal twi phaiyokha tini. Mo hwnkhe chini Miss Anamika Tripura ni lifestyle video. Norok bono jotono sinina chini Obir Bai ni short film ni actress hwnwi sinijagwi tongo. Tai norok bono chini Obir Bai ni short film o second wife short film o bo nukhuna bo ah jaga bini first wife wngwi nai role khaio. Tai bini acting rok belai no perfect norok nugwi mankha na bini acting rok bwswk kheno dhamaka khaikha ah jaga o. Hwnkhe phaidi chwng tini saimanlainai bini lifestyle rokno twinai. Hwnkhe chwng saimanlainai bini village, bini real name, tei bini education qualification, tei bini family member rok sabo sabo tong, aborokno twinai chwng tini saimanlainai. Hwnkhe phaidi hwnkhe chini video chengma digi chwng thanglaisinai. Phaidi hwnkhe chwng saimanlainai bini real name tei bini nickname rok tamo hwnwi ring bono. Bini real name hwnkhe Anamika Tripura no, tei bini nickname hwnkhe bini dol rok bono hamjagwi tei lobwi ringmani hwnkhe Mika tei Onu hwnwi ringo. Tei bini, specially bini mom bono hamjagwi tei lobwi ringmani hwnkhe Kiting hwnwi ringo. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaionai bini village hai khe ba bini para boro o. Miss Anamika Tripura ni bini village hwnkhe Mono SK Para. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaionai bini education hai khe ba bini rwngsrwngma rokno twinai. Hwnkhe chini Miss Anamika Tripura bo tabukbo porino tongkho tai this year no bo 12 final bo rijak. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaionai bini date of birth tei bini age present bwswk rok tong. Hwnkhe chini Miss Anamika Tripura ni bini date of birth hwnkhe 25 tarik 10 mas 2004. Hwnkhe tei bini age present o tongo 18 plus. Hwnkhe bayap song chwng tabuk saimanlaionai bini height tei bini weight rok bwswk. Hwnkhe chini Miss Anamika Tripura ni bini height hwnkhe 5.4 inch tei bini weight hwnkhe 49 kg. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaionai bini dream tei bini hobbies rokno twinai. Hwnkhe chini Miss Anamika Tripura ni bini dream hwnkhe bo police officer wngnani muchungjago belai kheno. Hwnkhe tei bini hobbies hwnkhe bo dance no belai no chajago. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaionai bini family member o khorok bwswk tong. Miss Anamika Tripura ni bini family member o total tongo soi jona. Bo tei bini kwkwi tei bini khoroknwi bai tongo kaijak tei bini ama babu. Phaidi hwnkhe bayap song chwng tabuk saimanlaionai bini hamjakma chwla hai khe ba bini boyfriend tra tong. Miss Anamika Tripura ni bini tabuk kuno chwla kwrwi, bo single no tongwi tongo tabuk. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saimanlaionai bini favorite food hai khe ba bini favorite chamung rokno twinai. Chini Miss Anamika Tripura bini favorite food hwnkhe bo chowmein no belai kheno thokjago. Khapangni mari kiching song mo hwnkhe chini chikontia lifestyle video Miss Anamika Tripura ni. Hwnkhe norok bono jotono sinibaina, bo wngkha tabuk Tripura ni short film ni actress hinwi sinijagwi tongo jotto baino. Hwnkhe norok bahai wngjakha bini lifestyle ni video rokno nainai kisa comment khai sadi. Tei bayap song nongthani ani request tongnai, please ani channel no subscribe tabukbo kebo khaya tongkhe please khainani wngthung, ang request khaio norokno. Tei norok bwskango teibo kaham kaham video nugwi manai, lifestyle video tei kotor rokom video no norok bagwi ang naithothok tubui phai tongo. Aboni bagwi norok ani channel no please subscribe khai nanani wngthung, aswkno nongthani ani request tongnai. Hwnkhe tini chini video hwnkhe omswkno chini Miss Anamika Tripura ni lifestyle video no nugwi norok bahai wngjakha comment khai sadi aswkno. Tei norok next video sabni lifestyle naina muchung please comment khai sadi. Hambai jotono no.